Þriðji orkupakkinn var samþykktur á Alþingi í dag með 46 atkvæðum gegn 13. Einn stjórnarþingmaður greiddi atkvæði gegn honum. Andstæðingar orkupakkans fylltu áhorfendapalla Alþingis í morgun og komust færri að en vildu. Tveimur var vísað á þingsal vegna frammíkalla og óviðeigandi hegðunar. Fellibylurinn Dorian olli fordæmalausri eyðileggingu á Bahamaeyjum í dag. Íbúar í Flórída búa sig undir það versta á morgun þegar bylurinn fer með fram austurströnd ríkisins. 14 starfsmenn af 56 voru frá vinnu á frístundaheimilinu Guluhlíð daginn sem starfsfólk gleymdi einhverjum dreng í rútu. Formaður Þroskahjálpar segir slík atvik allt of algeng. Vinna við Dettifossveg er nú í fullum gangi. Stefnt er að því að vegurinn verði fær öllum bílum fyrir veturinn. Nýr vegur hefur mikil áhrif á samfélagið. Gott kvöld. Þriðji orkupakkinn var samþykktur á Alþingi í dag með miklu meirihluta. Þá er málinu lokið af hálfu Alþingis. Ekkert mál hefur verið rætt meira í þingsögunni. Sigríður Dögg Auðunsdóttir er á Alþingi. Sigríður Dögg. Já, umræðan hófst með hvelli strax við upphaf atkvæðagreiðslu hér í morgun klukkan 10:30. Rauði þráðurinn í máli stuðningsmanna orkupakkans var sá að máli hafi verið fullrætt og að rök andstæðinga væru byggð á rangfærslum og til þess gerð til þess að sá ótta og tortryggni. Nú það var talsvist rætt að umræðan hefði sýnt fram og nauðsyn þess að festa í stjórnarskrá og ákvæði að auðlindir væru sameign þjóðarinnar. Nú andstæðingar orkupakkans sögðu meðal annars að það hefði ekki verið sýnt fram og það hvers vegna ætti að samþykkja orkupakkan hér í dag. Og líka að þó hann yrði samþykktur væri málinu langt í frá lokið að þeirra hálfu. Nú atkvæði fóru þannig að 46 þingmenn greiddu atkvæði með málinu og 46 og þeir sem greiddu atkvæði gegn frumvarpinu voru þingmenn Miðflokksins og Flokks fólksins. Það eru alls 11 þingmenn ásamt Jóni Þór Ólafssyni Pírata sem greiddi atkvæði af ástæðum tengdum stjórnarskráni. Þetta var allt vitað fyrirfram og einnig að einn þingmaður stjórnarliða Ásmundur Friðriksson hefði lýst yfir andstæðu sinni við málið þótt hann hefði ekki gert að sagt skoðun sinni opinberlega í dag á því hvort hann ætlaði að greiða atkvæði yfirleitt í málinu og þá hvernig en hann sem greiddi atkvæði gegn og þá var því 13 sem greiddu atkvæði á móti. Og það voru fjóri sem voru fjarverandi en við skulum aðeins fara yfir svona það helsta í þingsal í dag. Misvísandi málflutningur gegn þriðja orkupakkanum virðist hafa verið hannaður til að vekja upp efa hjá fólki og draga úr trausti. Þetta mál endar ekki hér í dag. Það gleymist ekki hér í dag. Og þeir sem að samþykja þetta mál munu reisa sjálfum sér og flokkum sínum nýðstöng til langrar framtíðar. Herra forseti. Þegar við tökum afstöðu til meðfarinna mála, þá þurfum við að gera þá grundvelli upplýsinga en ekki upphrópana og grundvelli staðreynda en ekki stóryrða. Þess vegna segi ég já. Já, dagurinn hófst hér klukkan í morgun með því að orkan okkar, þeir sem hafa mótmælt þingmálunum hvað mest, afhentu starfandi forseta Alþingis alls 17.000 undirskriftir gegn orkupakkanum. Og það var fullskipaður bekkurinn hér á þingpöllum og mikil hiti í sumum sem voru auglýslega komnir til þess að segja skoðun sín á málinu en það var líka mótmælt hér fyrir utan Alþingi. Tíuleytið í morgun höfðu nokkrir mótmælendur komið sér fyrir við gesta inngang Alþingishússins til þess að ná plássi á áhorfendapöllunum. Hefur áður farið á þingpall Alþingis? Já, bara í tengslum við orkupakka 3. Fyrsta sinn. Við erum hérna til þess að venda það að fólk kjósi gegn þjóðinni. Þetta er bara í mínum huga landráð að samþykkja hann á orkupakka 3. Þetta er há alvarleg stað. Þeir eru ekkert að hugsa þjóðina sjálfa, heldur bara fyrir þá toppa sem hafa meiri pening. Þetta er mín skoðun. Hefurðu mætt áður á palla Alþingis? Fyrsta sinn? Já. Mér býður við þessari stjórn sem að haga sér svona eins og villimenn að gera þjóðinni þetta.
Þingvörður opnaði húsið klukkan 10:30 og var fólki hleypt inn í pörum. Þingpallarnir hafa 25 sæti og komust í færri að en vildu. En ekki leið á löngu þar til fyrsta af mótmælandanum var vísað úr húsi eftir að hafa verið með frammíköll undir ræðu Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur formanns Viðreisnar. Ég ákvaða bara að nota minn lýðræðislega rétt og láta þetta fólk heyra það, þessa glæpamenn sem eru að svíkja þjóðina. Við erum alveg ótrúlega mörg og það gríðarleg samstæða að kjósa gegn orkupakka. Ég ánægður með það sem ég gerði, ég stoltur af því. Ég vona að fleiri gerði þetta, ég vona að fólkið láti í sér heyra, þjóðin rísi upp og stoppi þetta rugl. Fleirum var vísað úr alþingissalnum fyrir óviðeigandi hegðun og þegar atkvæðagreiðslu lauk var blásið til mótmæla á Austurvelli. Landráð eru framin á Alþingi Íslendinga. Saman tekið landráð. Alþingi búið að taka yfir lýðræði. Við erum búin að nefna þetta mjög lengi. Og nú er þetta saman tekið ráð. Ef við hefðum sett þetta í þjóðaratkvæði, þá hefðum við klárlega fellt orkupakka 3. Þingmenn Sjálfstæðisflokksins, farið eftir vilja landsfundar ykkar. En ekki Bjarnar Benediktssonar. Takk fyrir. Hey. En þarna klárlega að vera fremja landráð. En það sem var sorglegt í þessu er að það hafa nánast allir flokkar á Alþingi tekið sér saman þessi landráð. Já, við ræddum við þrjá á forystumönnum flokkana eftir að atkvæðagreiðslum lauk í dag og spurðum hvernig þeim liði núna þegar þetta stóra mál væri frá eftir allan þennan tíma. Nú, tveir fulltrúar stjórnarflokkana sögðu að þið væri fegnir því að þetta væri svona, þessu væri loki eftir allan þennan tíma þingið hafi haft þetta máli í meðförum í tæpan áratug. Formaði miðflokksins sagðist svektur yfir því að ekki fleiri stjórnarliðar hafi skipt skoðun. Ég held að það sé gott að þessi atkvæðagreiðsla hafi loksins farið fram. Þetta hefur náttúrulega haft einstaklega langan aðdraganda, allir við getum ekki sagt að það sé svona áratugur. Ég held að það sé óhætt að fullyrða að margt kannski flest sem að hér hefur komið upp tengist ekki þriðja orkupakkanum. Ég verð að viðkenna að ég er svektur. Ég vonaði alveg fram á þennan dag að einhverjir stjórnarliðar myndu skipta skoðun eftir að hafa hlustað á sitt fólk, sína stuðningsmenn, eða bara hlustað á viðhorf almennings til þessa máls. En það var ekki nema með einni undantekningu, svona þess að. Svona fór þetta og þá hefst bara vinnan í framhaldinu við að fást við afleiðingarnar. Það er auðvitað gott að þessu máli er lokið og ég held að þessi umræða núna þessa undanfarna daga hafi sýnt að máli var mjög vel undirbúið á hálfu stjórnvalda. En hins vegar gafst tækifæri til að sýna í umræðum að þær áhyggjur sem margir hafa haft af þriðja orkupakkanum snúast kannski aðra hluti en eru inntak þriðja orkupakkans. Ásmundur Friðriksson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins. Hvers vegna greiddir þú atkvæði gegn orkupakkanum? Það er staðfest safaring mín bogi að stíga ekki nokkuð það skref sem að getur hætt á það að erlendir aðilar komist inn í auðlindir þjóðarinnar í þessu tilfelli raforkuna og ég mun ekki taka þátt í neinum slíkum kosningum. Þú ert einangraður innan þingflokksins en sammála öllum þingmönnum miðflokksins og flokki fólksins. Er það ekki erfið staða fyrir sjálfstæðismann? Það er ekki erfið staða fyrir mig að fara að minni eigin samfæringu og því sem að hjarta býður mér í hver sinn og í þessu máli lágu leiðinar með þeim. Það er nú ekki vaninn í þinginu, ég er auðvitað sjálfstæðismaður en þar rúmast auðvitað margar skoðanir og á málum og er auðvitað styrkleiki þess stóra flokks. Þannig að, en það má, samkvæmt því að þá má ekki búast við því að þú takir afstöðu gegn sjálfstæðisflokknum og ríkisstjórninni í fleiri málum? Ég hef alls ekki á stefnuskrá minni að vera á móti ríkisstjórninni. Þvert á móti er dyggur stuðningsmaður ríkisstjórnarinnar og hún hefur gert mörg mjög frábær verk og framöndan er góður þingvetur þar sem við ætlum að koma mörgum góðum málum í gegn. Þannig að við bara erum að róa í sömu átt í öllum málum nema kannski í þessu eina máli. Ásmundur Friðriksson, kæra þakkir fyrir beina innkomu í fréttirnar hjá okkur og við erum ekki búin að segja skili við stjórnmálin því að fylgi Pírata minnkar 3% og samfylkingi bæti við sig samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Litla
Sjálfstæðisflokkurinn mælist með mesta fylgið tæplega 22%. Næst kemur Samfylkingin með tæp 16% og bætir við sig 2% milli mánaða. Miðflokkurinn mælist með rúmlega 13% fylgi, Vinstri græn með tæp 13% og Viðreist með rúmlega 11% fylgi. Píratar tapa rösklega 3% í sínu fylgi milli mánaða og mælast nú með 9% en voru með 12%. Framsóknarflokkurinn mælist með rúmlega 8% og Flokkur fólksins með 4%. Sósíalistaflokkur Ísland sem ekki á þingi mælist með sama fylgi. Helmingur þeirra sem taka afstöðu segja styðja ríkisstjórnina og eykst stuðningur við hana lítillega milli mánaða. Næstum 11% aðspurðra segjast myndu skila auðum eða ekki kjósa og sama hlutfall tekur ekki afstöðu. Nánar fjallað þetta á vef okkar roof.is. Og Einar, kastljósið. Já, við ætlum að fá til okkar Guðmund Steingrímsson, fyrirverandi alþingismann og Stefaníu Óskarsdóttur, dósent í stjórnmálafræði. Til þess að spá svona þessi spilin, hvaða áhrif hafði þetta orkuparkamál á stjórnmálin og stöðu flokkana? Við sjáum það til dæmis í þessari könnuna miðflokkurinn, já, tvöfalda fylgi sitt frá því að það fór lægst eftir klaustursmálið, svo kallaða. Það eru, og stjórnarflokkarnir tapa fylgi, þannig að við ætlum aðeins að spá í spilin. Já, takk fyrir það. Og við ætlum að fara til útlanda. Fellibylurinn Dorian hefur lagt mörg þúsund heimil á Bahamaeyjum í rúst. Eyðileggingin fordæmalaus að sögn yfirvalda þar. Undirbúningur hafinn fyrir komu bylsins til Bandaríkjanna meðal annars með rýmingu. Bylurinn skall á Bahamaeyjum eldsnemma í morgun að staðartíma og fylgdi honum mikil rigning og vindstyrkur upp á 90 metra á sekúndu að jafnaði. Eyðileggingin var mest á nyrstu eyjunum, Abaco og Grand Bahama. Af myndum að dæma hefur fáu verið eirt þar sem bylurinn fór Complete devastation. Look at these cars, man. Dorian stærsti fellibylur sem hefur farið yfir Bahamaeyjar frá því mælingar hófust. Fregnir af tjóni eru enn óljósar, enda erfitt að ná sambandi við íbúa. En þó hefur verið haft eftir Hubert Minnis, forsætisráðherra Bahamaeyja, að eyðileggingin sé fordæmalaus. Rauðikrossin telur að 13.000 heimili hafi orðið fellibylnum að bráð og vitað einn sem hefur farist. Meðan á þessu hefur gengið hafa Bandaríkjamenn búið sig undir komu bylsins, þá helst í Flórída, en stormurinn á að ganga með fram austurströnd Flóridaskaga á morgun. And if you're ordered to evacuate, you need to do that from Palm Beach County all the way up to Nassau, the Florida-Georgia border, all those coastal counties have issued evacuation orders. It's effective at 8 a.m. tomorrow morning, mandatory evacuations for zones A and B. That doesn't mean you have to get in your car exactly at 8 a.m. Do this right, be prepared, be calm about it, but you need to leave. Og gripið til ýmissa ráðstafana til að undirbúa sig, negla það sem þarf að negla og færa það lauslegasta. Sandpokar eru notaðir til að koma í veg fyrir fok og svo beitt róttækari aðferðum til að verja húsin, vefja þau í plast. We just started out by doing 6 mil plastic all around the house. If it works, it's totally worth it. Það kemur í ljós næstu dag hvort þessar varúðarástafanir dugi til. Í dag hefur styrkur bylsins þó minkað og hann nú orðinn fjórðastigs fellibylur. Nánast kyrrstæður austan Flóridaskagans. Engu að síður hann enn mjög öflugur með meðalvindhraða upp á 70 metra á sekundu. Hrafnir þetta óvenju sterkur öflugur fellibylur? Já, hann það. Þetta má segja alveg sögulegur fellibylur. En svona það að finna nokkra svona sem eru álíka. Svona ef maður fyrir 5 ára aftur í tíman, þá eru þarna svona cirka 5 svona 5-stigs fellibylir sem þetta að nefna. Sumir hafa það orðið að það séu öflugri og tíðari fellibylir núna og kenna loftslagsbreytingum. Já. Eru eitthvað til í þessu? Já, það erum talað það, já, en ég veit nú ekki alveg með tíðinni, það svona verið að deila það, en svona já, líklegt að verði náttúrulega öflugri eftir sem að hlýnar meira og svona hlýri höf og svona. En þessi fellibylur, hvers stefnir hann núna? Hann er eiginlega nánast kyrrstæður yfir, við sjáum hérna á korti, hann er nánast kyrrstæður yfir hérna Bahama, eyjuna Grand Bahama, held ég hún heiti, og hann á að fikra sig svo aðeins norður á bóinn og taka stefnum til norðus núna í kvöld og nótt og þá náttúrulega fer hann í hlýri sjó, þannig að það gæti styrst eitthvað svo aftur, en hann búinn að veikjast aðeins núna. Og svo
Og fellibýlir enda stundum upp við Ísland sem fórnir? Já, við sáum hérna slóðina þessi, sem við sáum á myndina þarna, með, sem að spáir þá þessum ferli hann á þræðalu norðustuströndina, eða östuströnd bandaríkjana og enda svo til okkar einhvern tímann í næstu viku en þá verður hann svona líklegast svona eins og venjuleg lægð eða djúplægð. Mm-hmm. Kæra þakkir, nánar að fréttum loknum. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra ætlar að hitta Mike Pence var að forsæta bandaríkjanna í vikunni. Fundurinn verður í húsi Landhelgisgæslunar á Keflavíkurflugvelli. Pence kemur til landsins á miðvikudagsmorgun frá Írlandi og hitti meðal annars forsæta Íslands og utanríkisráðherra. Lengi vel var talið að Katrín myndi ekki hitta Pence þar sem að hún flytur aðalræð og þingi norræna verkalýðssambandsins í Svíþjóð á miðvikudag. Síðdegis barst staðfesting frá forsætisráðuneytinu að þau ætluðu að hittast á miðvikudagskvöldið rétt eftir að Katrín lendir og áður en Pence leggur af stað til Bretlands. Starfsfólk frístundaheimilisins Gulu hlíðar í Reykjavík er miður sín vegna mistaka sem urðu til þess að 6 ára drengur með einhverfu var skilin eftir í rútu í marga klukkutíma. Verklagi við móttöku barna hefur verið breytt í kjölfar þess. Mikolai var nýbyrjaður í Klettaskóla og í Guluhlíð sem frístundaheimili ætlað börnum með sérþarfir þegar hann gleymdist í rútunni sem ferjar börnin frá skólanum á frístundaheimilið. Hann fannst rúmum 3 klukkutímum síðar og var þá enn spenntur í bílbelti. Hann hafði hvorki fengið vottnið þurft allan tíman. Hér eru börn sem eru hugsanlega með flogaveiki eða einhvern annan heilsufars vanda sem að hefði geta gert það verkum að þau hefði ekki bara lifað af svona langa setu einu bíl. Í svari frá Reykjavíkurborg segir að starfsfólk og stjórnendur Guluhlíðar séu miður sín vegna þessara mistaka. Allt verklag hafi verið endurskoðað til að fyrirbyggja að þetta endurtaki sig. Í Guluhlíð eru að jafnaði 48 börn í dagvistun og 56 starfsmenn sem sinna þeim. Þennan dag voru 14 starfsmenn forfallaðir. Helsta breytingin sem gerð hefur verið á verklagi er að nú það á ábyrgð eins starfsmanns að ganga á skugga að rútan sé öruglega tóm og sinnir sá ekki öðrum börnum á meðan. Þetta langt í frá í fyrsta sinn sem aksturs þjónusta við fólk með fötlun fyrir úrskeiðis. Til dæmis sögði frá því fyrra að ferðaþjónusta fatlaðra hefði ítrekað verið of seinað sækja stúlku með þroskahömlun og einhverfu. Í eitt skipti þurfti hún að bíða ein í meira en klukkutíma. Í byrjun árs 2015 skildi ferðaþjónustan einhverfa stúlku með þroskahömlun eftir eina fyrir utan heimili sitt og nokkrum dögum síðar voru björgunarsveitarmenn kallaðir út til að leita að stúlku með þroskaskerðingu. Í ljós kom að hún hafði gleymst í bíl ferðaþjónustunnar í meira en 6 klukkustundir í kulda og gaddi. Það allt mörg dæmi að svona gerist í gegnum tíðina og við verðum einhvern veginn að ná utan það að það ábyrgðarhluti að sinna börnum og það sérstakur ábyrgðarhluti að sinna fötluðum börnum. Lögreglan í Hong Kong sakar mótmælendur að bera enga virðingu fyrir lífi og öryggi borgara. Hátt í 160 voru handteknir helgina, sá yngsti 13 ára. Ekkert látir þó á mótmælunum. Það sér ekki fyrir endan á mótmælunum sem staðið hafa í Hong Kong undanfarnar vikur. Mótmælinum nýliðna helgi voru þó harðari en áður og taldi lögreglan því ástæðu til að halda blaðamannafund í morgun þar sem farið var yfir mótmæli helgarinnar. Talsmenn lögreglunar vönduðu mótmælendum ekki kveðjunar. Þeir hefðu kastað 100 bensínsprengjum og sýndar dæmi sprengju sem lögreglan hefði gert upptæka. Slíkar sprengjur væri nú notaðar í meira mæli en áður. Þá kom einnig fram að 159 hefðu verið handteknir helgina, svo yngsti 13 ára. Embættismenn hafa einnig fordæmt framgöngu mótmælenda helgina. Það hins vegar engan bilbug á þeim að finna og hafa þeir meðal annars krafist þess að kærur á hendur þeim sem voru handteknir helgina verði látnar niður falla. Og það ekkert lát á mótmælum. Þúsundir háskólastúdenta söfnuðust saman á götum Hong Kong í dag. Þeir hafa góða 2 vikna fjarvist frá skólanum. We still know and we still understand the situation in Hong Kong and we want to fight for our freedom. And there's some like my age has been arrested so I'm really feel pity and sad for them. Stjórnvöld hafa mótmælt þessum aðgerðum og telja að ekki eigi að nota háskólana til að setja fram pólitískar kröfur.
Kleðarsson, fyrirverandi landsliðsfyrirliði og landsliðsþjálfari Íslands í knattspyrnu er látinn. Knattspyrnusamband Íslands greinir frá þessu. Atli glímdi við krabbamein síðustu ár. Hann var 62 ára gamall. Hann lék fyrir Val og varð Íslandsmeistari með liðinu áður en hann fór í atvinnumennsku til Þýskalands. Heimkominn lék hann með KR og HK. Hann þjálfaði KR þegar liðið var Íslandsmeistari í fyrsta sinni í rúm 30 ár, 1999. Atli spilaði 70 landsleiki fyrir Ísland og þjálfaði karlalandsliðið frá 1999 til 2003. Atla verður nánar minnst í íþróttafréttum hér á eftir. Verktaka við nýjan Dettifossveg vinna nú í kappi við tímann því stefnt er að því að vegurinn verði fær öllum bílum fyrir veturinn. Nýr vegur tengir Öxarfjörð við Mývatnssveit. Árið 2010 var tekin í notkun nýr vegur vestan Jökulsár á fjöllum frá Mývatnsöræfum og að Dettifossi. Íbúar við Öxarfjörð hafa lengi barist fyrir því að seinni hluti leiðarinnar niður í Kelduhverfi verði lagaður en sú leið hefur lengi verið til vandræða. Sumari 2018 hófst sú vinna þegar tæplega 14 km kafli var lagður í norður frá Dettifossi. Nú stendur til að klára veginn á 3 árum. Framkvæmdir við Dettifossveg eru nú í fullum gangi en vonir standa til þess að vegurinn verði fær öllum bílum fyrir veturinn. Aðal áherslan er lögð á 4 km kafla upp á Vesturdal. Kaflinn sem umræðir er niðurgrafinn malarvegur sem er ófær stærstan hluta ársins. Verktakar stefna því að byggja upp veginn fyrir veturinn en ekki verður hægt að leggja klæðningu fyrir ná næsta ári. Samkvæmt upplýsingum frá Vegagerðinni ræðst framvinda verksins mikið til að veðri en verktakar vinna á svæðinu þar til vetur skellur á. 600 milljónir eru eyrnamerktar verkefninu í ár en 630 á því næsta. 200 milljónir eru svo ætlaðar í frágang árið 2021. Þjóðgarðsvörður sér fram á spennandi tíma. Dettifossvegurinn mun náttúrulega ábyggilega fjölga mjög ferðamönnum sem að fara hérna Jökulsárgljúfrin að vestanverðu og það er svona viðbúið að álag aukist á staðinu sem eru hérna megin. Þetta er rosalega áskorun fyrir okkur en fullt líka tækifærum fyrir okkur til að gera vel í stýringunum og ferðamönnum og gera vel fyrir ferðamönnum og bæta upplifun þeirra sem að koma hér. Það verður hæg norðlæg eða breytileg átt og víða bjart veður á morgun þykknar upp norðvestanlands annað kvöld með skúrum hiti 6 til 14 stig hlýjast sunnanlands líkur á næturfrosti í nótt. Við ætlum að líta á hvað Einar Örn Jónsson býður upp og býður okkur upp á íþróttum kvöldsins. Breiðablik og Fylkir háðu episka baráttu í úrvalsdeild karla í fótbolta í gærkvöldi. 7 mörk voru skoruð í háspennuleik. Val og FH er spáð Íslandsmeistaratitlunum í handbolta í vetur. Handboltavertíðin hefst næstu helgi. Og við minnumst Atla Eðvaldssonar fyrir landsliðsfyrirliða og þjálfara í fótbolta sem lést í dag. Helstu atriði fréttanna. Þriðji orkupakkinn var samþykktur Alþingi í dag með 46 atkvæði gegn 13. Eitt stjórnarþingmaður greiddi atkvæði gegn honum. Andstæðingar orkupakkans fylltu áhorfendapall Alþingis í morgun og komust færri að þeim vildu. Tveimur var vísað á þingsal vegna frammíkalla og óviðvegandi hegðunar. Fellibylurinn Dorian olli fordæmalausri eyðilegging á Bahamaeyjum í dag. Íbúar í Flórída búa sig undir það vest á morgun þegar bylurinn fer með fram austurströnd ríkisins. 14 starfsmenn af 56 voru frá vinnu á frístundaheimilinu Guluhlíð daginn sem starfsfólk gleymdi einhverjum dreng í rútu. Formaður Þroskahjálpar segir slíka atvik allt of algeng. Hér líkur fréttatímanum næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10. Alltaf á rúv.is má finna nýja fréttir. Verið sæl.